Bu savaş yalnızca İlyas'ı kurtarma, Habeşli mazlumların öcünü alma savaşı değil. Sen aldığın bu kararla Allah'ın emrini yerine getiriyorsun. Sizi eze eze kudretimizi öğreteceğiz. Bu savaş Akdeniz'deki Müslüman Türklerle Hristiyan güçler arasında olacak. Akdeniz bizim! Ya Rabbi, bizden ümit bekleyen tutsak kardeşimizi kurtarmayı, mazlumların hakkını zalimlerden almayı nasip eyle. Artık onlar da biz de bu büyük savaş için hazırlanmaktayız. Sefer bizim, zafer Allah'ın.